Sawubona Khunjuliwe. Haman walungisa liplani lakhe bekanalo ngaMordecai lekumlengisa. Mordecai ulala liplani laHamani litsi kusasa uyawulenga elugodvweni. Kantsi akati kutsi kunaJeremiya 29 verse 11 lekungatsi ulungele wonkhe umuntfu. Ngiyayati imicabango lenginayo ngawe, imicabango yekukuphumelelisa, hhayi yekukulimata, hhayi yekukulengisa elugodvweni. Ungikhunjuliwe. Utsi Hamani wakho akulungisele lugodvo, Nkulunkulu abe akulungisele liplane lelihle. Li-page laNkulunkulu solo livulekile, ngeke livalwe ngemaplane aboHamani. Ungukhunjuliwe. Nasinkwa selusuku sakavuka udle. Ngicela sisithole lamuhla encwadzini yaGenesis 21. Empeleni ngilapho sike safundza khona. Uma sibuka-ke lamuhla eh sicaphune kuvesi 1 Simakadze wabusisa Sara njengobe abeshito. Simakadze wentela Sara loko abemetsembise kona. Angitati tingaki tetsembiso Nkulunkulu lanato, kepha kunye lengikwatiko, tonkhe tiphasile. Tonkhe tinguyebo na-amen. Ngicela kuzobela ku-9 na-10. Ngalelinye lilanga, Sara wabona indvodzana yaHagari, umGibhithe, labeyitalele Abrahama, yeyisa Isaka indvodzana yakhe. Ngako-ke wase utsi ku-Abrahama, Sicoshe lesigcilakati nalendvodzana yaso, ngobe indvodzana yalesigcilikati akufanele ibe yindlalifa kanye nendvodzana yami Isaka. Lo Ishmayeli nyalo la lababeva kwangazuthi uvala sikhala. Lo Ishmayeli labebeva ngazuthi sengiyona mphendvulo nyalo wake waletsa luhleko nenjabulo, kepha nyalo sewuletsa lusizi kulelikhaya. Lo Ishmayeli lowagcina abukeka ayi-substitute, atsatsa indzawo yaloku bekutsenjiswe nguNkulunkulu, naye bake bahalalisa batsi at least sesinaye umntfwana njengaloku uNkulunkulu asetsembisile. Kepha bekungasiye umntfwana wesetsembiso, njengaloku Nkulunkulu bekamisile. Bebabonile kutsi kwangazutsi loku kwaNkulunkulu lesikulindzela kuphumelele, ncono sale sitsatsa naku. Kwaba nesililo, kwaba nekungevani ekhaya. Eyi, uyati tikhona tintfo letibukeka titinhle lekungenteka sititfole tingekho eluhlelweni lwaNkulunkulu, sijabule kwesikhashana kuba nato, kepha emva kwaloko bese tibanga lusizi. Bese ukhandza kwangazuthi bekungcono ngesikhatsi nangu Ishmael nangu angekho. Uyabona nike nifune kuba nemali. Nkosi yami, nibete mbamba kuhambe emalanga, kuhambe tinyanga, kuhambe iminyaka. Nithi mase ninayo bese iba ngu-Ishmayeli. Kuke kwenteke nifise kuba nemoto kumbe kuhambe kuhambe niyithole. Nifise kuba nendlu, nihambe nihambe niyithole. Nifise kuba nebantfwana, nifise kuba nemsebenti. Nihambe nikutfole, kepha bese kuyajika kuba ngu-Ishmayeli. Inkinga nga-Ishmayeli ubese umelana netintfo taNkulunkulu. Futsi inkinga nga-Ishmayeli ubese ubulala the passion, the desire to have Isaac. Nemdlandla wekuya emthandazweni kungatalwa Ishmayeli ubese uyehla. Nemdlandla wekutikhomitha etintweni taNkulunkulu, Ishmayeli uyawubulala. Nkulunkulu kwangatsi angakusita akuvule emehlo kulindza tetsembiso takhe. Amen.